Buma bupha sara kebo kwrwi hinwi kokno tongo he di mada buma buphani maya hai kebo di wngwi maya hinwi. Ang teisa rok mar kheno khatango. Abo hai jora rogo ba mane nok kwrwi khe mana tamo chwngdi. Mai khorangni bai chio kaisa bai Kaitor no ya. Hello, jotono no phung kaham, haino hai ani channel o lamsok phiro norokno. Norok le bahai tong, kha khlaio jotono kaham kwrwng tongbai khna hinwi. Ang le hamya kongrai ni romwi tongo. Hinkhe ang tabuk hinkhe ang twi kutung nungwi tongo, botol metha o twi kisa kisa nawi nai nungwi tongo, belai tungo hinwi nai. Ang lummani hinkha hinkhe 17 tarik Wednesday ni simi ang lummani, tini hinkhe to Friday, tin din hai wngwi tongkha ta. Hai phano komiya, hor logo hinkhe mar kheno taibo lumma bario. Miya horo bo ang kaham khe thui si manliya haino pura kosto nangmani, kosto nangmani nok rok mar kheno khatango. Abo hai jora rogo ba mane nok rogo thangna muchungo ta. Thangna phano se tabuk thangwi maya bwskango exam tongmani bagwi, hinkhe exam pai waisa bai thangsinai hinwi ang tongkha ta. Thangna hinkha hinkhe thangwi mano, jephuru no chini aro chuti mano do, haiphano bar bar wngya diba, tabuk bo thangnani exam pai bo thangnani hinkhe ba December o hinkhe se exam wngwi tongkha hinkhe ba thangjakya tai exam pai waisa bai thangsina hinwi tongkha ta. Hinkhe obo hinkhe ani twi kutung, oro bo tai botol kaisa tongo. Tangwi ri bai durwi tongkha hinkhe twi kwchak wngwi thango datino, hinkhe aboni bagwi mane ri bai durwi tong ta ang jephuru nungnani aphuru kisa kisa nawi nai nungo ta. Hinkhe twi kutung muthungnani bar bar wngya diba, hinkhe abo norokno phunugwi tongkha ta. Eko yang ani mai bo kutugwi tongkha, hinkhe ang mai songtwtwi norok bai ang vlog khai kok sai tongo. Mess rogo thangjakya ang, mai rok naharjakya ta, chabo chaijakya, tangwi romwi tongmwla. Hinkhe chwng jorao tamo wngwi thang kunu saimaya bwle na, hinkhe aboni bagwino ang mairung rok pai tonio. Keji kaisa rok haino pai tonio ta, apor bipor rogo songwi chanani hinwi. Tabuk hinkhe ang thuma bachadrop sarikni. Phungo mai songmani ang phungo mai chaliya, kisa dibor khegwi se ang mai chajak sio. Chabaimani yagulo twi tubukha, pore kisa phone naikha, hinkhe thukha. 4ta ni simi thuma se ang 7ta o se sisa sio, aswk khe thukha. Hello guys, jotono no sari kaham. Ang eko 4ta ni simi thumani do, tabuk se bachao. Maijani aswk khe muktwrwi, haino muktwrwi phaikha. Kabo kwchangmani, eko blanket duita chawi ma chumo. Hinkhe jora jora kwchango, jora jora hinkhe kolomo. Hinkhe ang haino bokhorok samani kunu phano taste maya, mui bo ang thogwi ma chaya, kunu phano bahai bo maya, som bo nangwi ma chaya ang. Haino kosto wngmani, kosto wngmani. Kwchangmani rignai sui ma tongsio, fan bo rwi maya. Sweater tikhlai na hwnkha khe saka o bwla, o trolley bo, o ani trolley khe o jaga o. Hinkhe ang aro tabuk kai thangnani hinkha hinkhe kosto wngya diba. Hinkhe tei se yakung rok bo sabani yakung rok bai. Ang mess o phano se ang mairok, ang thangwi mairok naharnani phano se ani phan kwrwi. Songwi nakha ta mairung tongmwla. Hinkhe ama hani bagwino mairung rok paima tongo, eko apor bipor rokni bagwi ta. E jorao tamo saimaya bwle na, aboni ang mairung rok pai tongo. O rino ma twiyo ma kheno. Mwkhango nai naikha hinkha hinkhe eko hai wngya, mane rugi tamo sanai sori hamya hai wngya. Bisingo bwswk kosto wngwi tong, abo hai jora rok ma kheno nok rok khatango tei tamo sanai, mane ama baba songno khatango ta, hinkhe tei tamo khainai porna hema ba poriwi no ma thangnai bwle na. Amo hai jora rogo wngkha khe ang, mane ama songno bai kok sakha khe ang haino ma kabo, ma kheno kha khamo ta, mane hamya chaya jora rogo se khe kwrwi. Wngkha khe ba niji sak saichung niji se kok khe ma tongo. Buma bupha sara kebo kwrwi hinwi Kogo tongo he di mana bupha buma phani maya hai kebo ni wngwi maya hinwi. Khe ang teisa tongo, ang khe mai se bithi chanai, bithi bo abo nokni sokphaimani no. Abo waisa phuru mamani yaktwi bithi rohormani ama. Tamo bithi paiya kho. Kwbangma tongo abo. Mejang wngo omo, amo rimang rimang ma twi tongo. Yang phainai tei hai kulum kwchang mani duibar wngkha tong tabuk bai. Waisa phuru bo omo hai no ang tei hai mane kongrai wngwi no omo hai kulum kwchang wngo ta. Kongrai ni romwi thango ta. Aphuru bo kosto mar kheno aphuru bo lumani hwnkha khe aswk din nangliya to. Hwnkhe dati no hamkha hwnkhe kongrai hwnkha khe ba sapta kaisa ni besi kakha ta. Hwnkhe tabuk ang lumani bo bwskang Wednesday ni simi rumani, Budbar ni simi rumani, ang tini hinkha khe Friday hor se wng tongkha, Friday sari wngkha, khwna khe Saturday se wngjaknai, khwna khe ang khe outing se manjaknai khe, ang khwna outing rok thangya tongo, je chana muchungmani je ukomnani, oko senior rok no kwchanai, hai khe junior rok phano kwchanai. Tabo tabuk kisa komikha, miya o aichugo ang mane aswk khe tamo sanai tongthokya wngkha, masa ma hene sio haino kisa kheno hwng hwng kisa kheno hwng hwng hai se ma hene sio. Ang kisa room room thangkhe ang kisa hene naijasi. Bokhorok rok sakha khe taibo hene rw ang. Ang rwma rw hwnkhe aswk wngya do, o bokhorok sakha hwnkhe aswk khai kosto nangjago ang, hopung khe hopung thwi maya. Pura ani nokni borok rok bo ano sai mano, ang lumkha hwnkhe bomo hai wng. Amo no uanajago bo sakha hwnkhe. Bithi rwjakha, bithi rwjakha. Tabuk amtwi no amo uanajago oko. Twi kwchang kisa phano ta nwngdi, twi kutung mang nwngdi. Haino call khai phlai mang tongo, call khai phlai mang tongo ta. Hamya, ako hamya di sai mano hwnkhe ba. Call khaio ta. Haino bukung rok chaksa bai sio, oko mani. Bukung se sebwi humani. Ori no matwi phlai tongo ang, cha phuru bo, nwng phuru bo, haino matwi phlai tongo ori no. Khana rogo bahai wngno sino. Hamano hai ma tongo, dati no hamano hai ma tongo ta. Ano ang o vlog khaimani karon hwnkhe, mane, ulo bo, ulo wngwi bo nai mano ta, ang nogo thangwi bo, ang hostel o tong phuru mohai jora o mohai wngkha, mohai jora o mohai wngkha, abo hai rok nai mano hinwi nai se ang vlog no khaio, ang tei regular vlog no khaisinai hinwi ang uansugo. Miya o kwchangmani ani blanket chumui se wngwi ang baini blanket se tikhlaiwi chawi ma thusio. Aswk khe kwchangmani, aswk khe kwchangmani. Tei yakung tokhorok sai tongwi kha. Baisongni bo, chini senior rokni bo posting choli tong bwla, bo tak 30 din posting choli tongo hostel o. Borok bo sokphaikha hwnkhe lengjago, mai chawi thwi paio ta. Khe kebo kebo aswk care khai malaiya ta, tangwi khe jani jar bai se pailaiya abo hai. Abo posting, borokni posting cholimani hwnkhe hospital o duty hwnkhe borok bo bwswk kosto wngwi tong. Hwnkhe ang mairok chabai norok bai malainai do. Mairok chabaiwi rest khlai tongo, bithirok chakha, bithirok chabaiwi rest khlai tongo. Kisa sori koima hai wngkha, haiphano bokhorok samarok, mane, tamo sanai kuchukma rok wngkha hwnkhe aswk komiya, omorok tabuk to aswk kuchukya do. Jephuru rumani hamkha, aphuru se kuchuknani start wngnai. Hwnkhe ang tabuk chongkha, ang gospel song rwchapna hinwi Kaitorno lobwi. Kaham jora phuru simi bo chwng Kaitorno lobna ya na, hamya jora phuru bo chwng Kaitorno lobna nango. Kaham phuru simi se chwng bono muitu khainai ba na, hamya jora phuru bo chwng bono muitu khaina nango. Kaham jora o muitu khainai, hamya jora o bono muitu khainai. Ang tabuk gospel song rwchapnai, khorang rok hamya hai phano tobo rwchapnai ang. Gani mung khe Yapharma Kwrwi Khe Mana Nang, Mana Ta Muchung Di. Omo hai kheno jora jora o bo srangwi tongna nango. Omo hai khe srangwi tongkha khe sori bo ukonai kaham wngnai. Khe chwng lumo hwnwi bisnama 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 pok pok kwlai tongkha hinkhe le bahai khe hamnai mana. Hinkhe aboni bagwi sori chai bo chaya bo srangwi tongnani nango. ang rwchap sinai. Yapharma kwrwi khe mana tamo chwngni, rwmano kwrwi khe mana nwng ta naidi, boni hani bagwi se swkang no uansukradi. Boni hani bagwi se swkang no uansukradi. Yapharma kwrwi khe mana tamo chwngni. Mai khorangni bai, chio kaisa bai, Kaitorno yapharwi naidi. Ulphirwi nono rwya de tongno, nwng bono amjogwi naidi. Bwkha kaham bai yapharnai borok, borok khoiwi ma tongla. Kaitorni thani je nangma san khe, yak bukcha borok ma tongla. Yapharma kwrwi khe mana tamo chwngni.